Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Saung Produ Ancis Mapak. Semoga pada kesempatan ini kita semua selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa diberi rezeki yang melimpah dan kita selalu sehat walafiat. Kali ini saya akan mapai lemur ya. Ada berangkat kondangan bersama rekan-rekan. Mudah-mudahan cuacanya mendukung walaupun ini udah agak mendung ya. Bagaimana keseruannya, ikuti saja di Saung Peledu. Kita berangkat, tapi aduh rupanya nih hujan. Mudah-mudahan cuaca hujannya enggak gede. Oke. Wah, manggisul cek krem. Acan pokoknya tak kemes teh. Meh karuli heula kitu ya udah mah aya udah mah teu naon. Anu karuli heula we cenah nyoba. mana ya gede ah. Nya. Dikasih lung ya, Wan. Teu nyata. Tacan marulang. Tuh, sahabat kesepuhan. Halo Pak. Sudah sampai. Nah, pedagang pun cukup banyak ya. Bang. Ayo atuh. Melawan gejolak di dalam dada yang membara menahan rasa pertemuan kita nanti saat kau ada di sisiku. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku rindu kamu. Ku akan pulang melepas semua kerinduan yang terpendam. Lia Atala, wedding organizer. Wah, Nizar Haizan. Kau tuliskan padaku kata cinta yang manis dalam suratmu. Kau katakan padaku saat ini ku ingin hal yang pelukmu dan belai lembut kasihmu. Takkan ku lupa sapanya hujan dak. saat bersama dirimu. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku
semua kerinduan mau menandatangan dulu. yang terpendam. Jangan katakan cinta menahan beban rasa. Sudah simpan saja sedihmu itu. Ku akan datang. Saputra Entertainment. Kaca ajaib Bang Wen maning. Bang Wen, kaca ajaib. Kaca ajaib. Awas satu. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melepas semua kerinduan yang terpendam. Semua kata rindumu semakin membuatku. Ada mantan Babinsa juga Gunung Sari, Pak Abu. Ada juga Kapolsek Pak Dedi. Oke, nah ini bekas baca ya. Aku juga masih punya perasaan sama seperti dirimu. Ingin cinta, ingin kasih, ingin sayang sama juga seperti dirimu. Tapi mengapa tapi sama Hajatnya. Selamat pagi. sama juga seperti dirimu. Pak, Tawang. Ketemu nih bapak kita, aduh bapak Abu nih. Sehat Pak ya, sehat. Hujan. Sama seperti dirimu.
terima kasih Bapak telah menyajikan lagu menyumbangkan suara emasnya di hari ini. Tentunya Bapak Ibu untuk tentunya menempati tempat yang nyaman karena alhamdulillah hujan keberkahan insya Allah tidak akan lama menyertai kegiatan hari ini. Nah, selanjutnya menemani hujan rintik beserta makan siang ibu semua yang boleh ditambah satu lagi. Boleh. Pengen lagu apa Bapak? Jalur rela. Lagu wajib. Walaupun hujan tapi alhamdulillah kita menggunakan masih ngantri ya udah pada dulu juga. Tapi suaranya aku halus daerah tuh gorengnya. Yang cepet dong matchingnya. Karena hujan makan Bener melak deh kok aja. Nah, sambil nagok. Tuh ngeprak lemur Sumedang aya ka dieu teh eus. Mobil antri. Nyambungan sudah, makan sudah, kita pulang karena perut sudah ada isian. Pulang Mas Bro? Pulanglah, oke. Pulanglah. Kita mah udah Marilah beres. pulang bersama-sama. Kita pulang. Sampai di sini dulu perjumpaan kita. Semoga kita sama sehat selalu. Jangan lupa di subscribe ya kepada teman-teman semua. Semoga kita semua selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak peduli kau milik siapa. Apakah